sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga sebagai garis keturunan. Jadi Moloborua di mana seorang magodang metong idokon noi bawa pe seorang magodang Moloborua do seorang magodang biasanya sondok ni arto tapia siap pudam me Moloborua alai molo bawa di mana nagawi seorang magodang bawa seorang magodang si petonga mon selalu di petonga alana molo dedak Batak siap kangen dok siap pudan yang paling berperan siap pudan managawe tading di huta siap kangen managawe pangguaran. Nah selalu ma itu ngatonga. Nah lama itu tuh tata cara pelaksanaan nak kaning ngadong sadiba sadia idokon natutuai amang gogo. Memang ison na perlu iso kadir buru bere raja donga sahuta baru donga tubu hula-hula dok tulang wajib hadir di son. Jadi dalam melaksanakan memang dampo la marpinga penukunan aron do nakaning idokon dongan marpinga penukunan alai molona iparserakan dampo la marpinga penukunan na binoto marpinga penukunan di bulan uju do dohot manang marpudus saut manang marhata sinamot. Nah, alai itu tuh disotong do marsi pasangapan namar dongat tubu hasu to bolon tu dongat tubuna marsi pasangapan mak tong do ipasa hati si tudu si panganon alai mau tumpi pasatu si panganon datung nagabi adong balik na imatong na marjabar dia dopan mulutung pedisi hadir hula-hula do tulang mulak kaparhata perjolo do yalap pata pas persetabian pasangapok hula-hula do tulang mulutung peolak kami sembang ulaur raja nami marsia dopan dang napala dang sangat paminatong do dihatahon. Iya selanjutnya seng suku sukun memang arong do tulu suku sukun tu hasuhuton suku sukun ni dongat tubu imara raja panise raja panukun isukum matu hasuhuton naga beise natutuana naga beise guarra na seorang magodangon baru isukum mamuseng tu anaknya asutonon manang tuboruna isukud doi nauludo nagabe anggina molotung anggina hahana molotung hahana isukud doi isukum museng namarahanggi hasuhuton habisian anaknya hasuhuton hahanggi hasuhuton isukud doi ido baru dong isude ibama paropana baru pemuseng ijuma hula-hula tulangna ijo hula-hula tulangna ipasak ma ulus paropana baru dong sirung itu tuh ipasak ma akasi palas roa imanaking pago memang tu akka donga sahuta boru bere namar donga tubu ya piso mai molo tu hula-hula do tulang baru pe dukuni sahma secara resmi aliarong do beberapa marga di Jakarta on son nama saya marga Tabunan
Las iba do sertifikat siap punguan. Iba tu pak, iba sertifikat siap punguan. Bawa nataba na seorang magodang di margai. Ali arong dosa di marga dang pola sar pakai sertifikat. Ali sertifikat siap punguan do tanda tangan dengan pengurus punguan. Jadi songoni maju sementara senau. Oke, mulia tema. Oke, terima kasih Satijo. untuk pendapat. Ya, Bapak. Namboro asa unang gawe bingung ka na mabigi making ilokon paribani ba abang patan artina molo ilokon ikog gawe si paito ngati cuman molo on hudala ayran na hitaw kung kadang adong istilah na aturan na gawe ikos si paito nga jadi wah molo sere anak ni amat teh gawe dia sere na wah bang siap pura ni mana dang boy, siap kangen dang boy, kayak gitu dia beno nih. Ayang onggo songoni itong persoalan na beda alus artina na bahasa ido ko si petonga aso na nga dong do hak na sebenarnya kan siap kangen do mulai da batak siap kangen do siap udah do na lebih banyak berperan siap kangen si buah goar siap udah tinggal di hutan. Nah. Iya, Sudah tong tidak batak na dotong. Kita lari na rokot tidak batak na do. Unang kita rokon ay mo. Molo. Posisi ada baca kena husuk kuno bang. Molo serehem mana ni amatai. Apa gabe di babi ko mati mana sanai. Ipatape hom margai di mana. Jika bi mulai ko ditong-tonga do gabe dia. Itu kan iban orang na kondang beku. Artinya nabuli gabe siampian. Boy walu siya bariban. Ya, silakan. Sondo na manggogo ma. Alusu. Kebutuhannya ada mak. Daku anggapan aku. Molo songani do sukun ni pariban. Lima lusna. Kebutuhannya ada mak. Ngarongan aku bawa. Ay mo yuto mo sukun mak. Artinya. Saw lang dyan sa orit. Saw lang dyan sa orit. Okay, hurok ko doon na kining si Bitonga o dangi. Ala na buti ang amang boro. Molo bawa si Bitonga. Setebijo. Molo soarong anak ni Amattai. Bebudu benon na gabi siya kangan alay mardus ni roha sudi. Molo dua do anaknya Amattai. Budu benon na sinongor dua gabi siya pudan. Mulu tulu do itonga-tonga ma hirana songoni do amang manalurang na pola dia situasional do i dang na pola ikon itonga-tonga rupanya alana Iya. mulu na pinikiran Sejarah tulang, jadi siapa dapat atong tulang, na orang nako. Pada umumnya di Sibitonga, di Sibitonga di bahan. Ada dang ikon, ay kamulay konon nungan ka gabi borak don nungani di nama bigi. Berarti ketika adong hal na songon nirokon ni tulangi, anak-anak adong ko songonon, nakinga ko pa orang nasan awal. Jalaburi tayo bukayan nung akaditarong. Anak ni ang gina diojak kon gawe anak ni akang na. Terjadi dulu kita terjadi di sahabat kota. Sah doi gawe siakangan ya sah. Karena pengariban na diojak kon. Hape mana posisi nak si paito ngaro. Alena nga adat. Nga diulahon adat o nahobar tu si diojak kon ni mana gawe tu anak ni abang na. Buri gawe pangguara bui. Nga adat na makatay. Nga sah secara adat. Kuda lahi do artinya adat nang diulah. Malah nung ada sah secara adat di bawah doho rajani tutur sudi yang asahbi. Jadi buti do na tetua. Menalu. Mololau di ta alus tak tu pribadi keluarga intern contohnya ani keluarga. Kita kan secara umum adat Bataki bahasa Sepetonga. Bahasa orang siap kangan, bahasa orang siap pudan. Ada Batak siap kangan si Bogor, ada Batak siap pudan Nagabe.
majaga di huta, na tinggal di huta. Nah, si Petonga. Nah, terlepas dulu sendok ni amang buluher, ay mulo sada na. Artinya nga, naudok kono na tong, baru kono alasan na buharo na yung narok dono kunay. Jadi memang itu rumus na naudok kono rumus dotong, rumus. Dia ada Batak, bahasa seko si Petonga mulo bawa. Mulo buru bahasa seko si Pudan. Akan ando alasan na nakikubain. Ale to ribek kamu ba mulo sada na. Sisi pepi game. Dang pembahasa tentang songonin. Dang dapat rakon ada Batak behita songoni be. Oke, mulate mak. Oke, kita Jadi, kembali ada lagi ke tambahan. tema Manginang ya. Naboro tambahan dote nada. Iya. Jadi nakining di awal hurokon ikom mana do dison niku ga. Contoh na mangai buru mak. Hape songon iba manuaing. Mulo niala buru sileban. Ay kan papehonom may mangai buru ma tulang niba kan. Na hurokon ison. Mulo na tulu, mulo na opak do. Tulang niba rupani. HP saya ada ngamar buru ni tulang. Dah itu buru ni tulangon, buru ni tulang si nomor 2. Daud non dang bui iba molo asal-asalan buru iba nak tu si nomor 7. Alai molo hati-hati do iba dang bui laosan ini ani tu anggina mani ani iba. Iro ben hodok kon nakening mana be do maretong sarupa doau tu konsep ni amang borokku menelu sebelum diulahun ni iko marapok do aka hasuhuton bahado partording na alana molo anak ni amang borunaon misalna tolu mau merburu sileban. Hape ikon tu anak ni tulang nai, tu tulang nai papehon mergani tulang nai. Odo na hodok na kening manat. Ikon yetong manat, ikon iriri manat. Baik sian hita pamuruon jala tuturak tapi songoni do. Atik boha marsugu haduan awang na marhamaragi muse marburu sileban mangadati muse mga pemarga muse tuise menon na muse ino na hodokkon ibarat na mangaranapi ima na maksud tu nakining manat maulah tema ni patapi matuhos. Oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat, Bapak Bluehers dan Amang Ara Amat Taraja. Kemudian Amang narong gabi suku-suku molo mangai boru doho anak beda do persepsi mangaina. Tapi tapasa ma suku-suku tu Amang Royal Sinaga. Silakan Amang. Mau lihat ya mak gabe horas kebetulan kurang bagak hubege itu suku-suku ni majo sarina suku-suku ni. Oke, nagabi suku-suku na parjolo Amang beda do cara mangain anak doho mangai boru. Mau lihat ya mak gabe mahoras isuku-suku ni beda do mangain anak doho mangai boru. Ido kan suku-suku ni kan? Ido Mang pas. Mau lihat. Mau lo beda sih, nak pola doho no berbeda. Alai bidang niot tanganido nagabi berbeda. Mau lo mangai boru hita, mangai boru sada keluarga. Cukup do disi hona lalak ni tulang ni na mangai ni doho hula-hula na.
tulang ni namangain doho hula-hulana. Ido nagabe si tidangi di si. Di asida na marhamaranggi. Asida keluarga majodo molo rajani tutur. Cukup do ala sahat hu tulang ala niaha. Aha do si ala nasa cukupi. Ala na boruon no ngay dohonon. Tanggal sasaoti do partuturoni. Adang mangihu hu tarobboy. Tarobbo ni amat tanah do buanonna. Tarobbo ni parhalanguluna do buanonna. Alay mo lo mangay manak kita, mangay anak sorang magudang, ibadang ro nakkaningani, ikos saha hututur ni na mangay ni bonanyarina. Minimal saha hu bonanyarina, ikonot tangon na doi, ikos si parbinoto doi sa luhu na. Ala na ido mabuat tarobbo. Ala mabuat tarobbo imana, tabba bidang ma siot tangon. Tabba bidang ma sitidangi manakpe pago-pago manak pe meterai na ay meterai no ngay dohono di halak bataki na gabe pago-pago do meterai jiko bilang do na manot tuhon alay moloboru nak kaningani suku do holalan itulang ni namangain contoh moluau namangai boru surang makupe nungabe saha otang aku doho itokku keluarga kuido alai molo mamangai surang magudang au bawa iko potahonok kudina saha sada bonaniari hami nakkaningani saha mamulai siak kulahulakku tulakku bonatulang bonaniari iko si parbinoto do nasida natabba bilang-bilang diau tabba anakku. Hera songoni do parbilang anggo teknis mangulahon na nakkaningani. Tong do songon na huatahon na barjolo ma teknis mangulahon na alay tutu tabba bidang ma siot tangokku nagabe si parbinoto tabba bilang-bilang diau marhitihon anak sorang magudang. Tarsongoni ma alus na joppo siya niba molotup pe joppo rak pabidakok kita mang kakadawang ni banda tua-tua sino boti ma pinatakok partikenot tuhos. Oke, terima kasih untuk tanggapan yang luar biasa dari Amang Royal Sinaga. Sebelum kita masuk ke pertanyaan yang baru berikutnya, ada mungkin tanggapan daripada orang tua kita di sini untuk menambahi pertanyaan, apakah perbedaan antara mangain anak dohot boru ini berbeda gitu? Ya, Tulang Gogosiadari, silakan Tulang. Iya, ayo terpulau mekel itu kira makana sampai hutepin ai ada bedana pertubuni anak do buru hirasoni kan alai sebenarnya pada prinsipnya ada batak mangai anak do buru sarupa do pangulahonna holan manot tuhon posisi do na apalaikon apalamanat molo bawa imana ikut takas do hatahonon ni hasuhuton bisa boleh dia parfeak ni anak kona na sorang magudangi asa disaksihon akaraja asa parbinoto ai dia ma tua imana sogot asa dong song sadai ingot sian akan na tua bahwa naung ya na tua on mengain anak itu tong tujuan ni asa tarida do tong bahwa naung adong do pahopuni na tua on sian namangain ay somalna olo do songoni siad diri na sadiri dang adong do pepinopar tiba-tiba marujung ngoli mana ala sian na niain na ngadok pinopar ngadok pahopu mangingotomat tong akan na tua bahwa adong sadaya nakon nina tua on nong sanga dia di pamargahon nina marhitima asa dibae magwarni ulauni dila untuk ulan-ulau berikut nani kumajotong alai pada prinsipna mangain anak dohok mangai boru sarupa do
pangudahona. Cuman penunjukan posisi songonai dok nyakadongan nakil memang agak berat do menentu posisi. Alana di halak Batak bawa halak Batak si pangguaran buah baju do nagabe pangguara siap udah do namangingani huta imana do napahotton taring-taringan yakka na tua-tuana. Odo risikona molo dibaini mana di siap udan jala risikona tong molo dibaini mana di jijang. Alai memang molo song nilo ni akadongan naki molo sada do yanakon na disomma ketegasan di suhu majakon ketegasan di suhut ujakon ma anakon na gabe siap udan diau asa sudema amat taraja mangolopon iko barani dotong ko barani unang alani arta gabis dua-dua rohana mangai nanak mabaik gabis ya pudan iko rela dua toksa dan dua nasi narina dung di aid do da taingot dung di aid do sadada nanak nasi narina ido na gabe hakni naniaid dang namung dang nani dapat tonna. Nah di semua perbedaan agak melebar sauti melebar ya alai songoni majo molo ubering arahna melebar non artina ido asai kobarani do sada na tua-tua mangain mamastihon posisi wasa dibayar di tonga-tonga adongan non tanggung jawab sebagai siapudan nah harus dibebankan ke dia. Nah molo songot dua do sinak kini dang adong nama nak kasih be dang adong be siapudan nama dokon dia udah jabu dang adong betong nama nak kasih be tu nama hamaragi dang adong be disipar gulutan molo rasada do yanak konna. Jadi ko tegas jutong madok baon anak ko siapudan madihami asa dibutuhkan atoro. Nah tersongoni marah sianau perlu ketegasan dia keluarga nama ngain pinasa ma tu itu host horas ma. Oh itu terbaik ke host. Ya, oke, terima kasih untuk tulang gogos Siadari. Silakan Amang Harto Tapea. Jadi mulai hati masuk na mana banyak king so paduan dekadongan. Jadi adong do perbedaan ni namangin anak do buru. Jadi do hodok nakingan tergantung kebutuhan. Modo kebutuhan ni keluarga itu songon na niya itariasun ni amang bluher nakingan. Asawang nagabe si penerus molo meneng dia pe di ujung guluna totu songon na niya amang bluher nakingan molo gabe anak niyang gina do. Iyain nagabe si jujung beringin na totu na pangulahon yon ba songon na ni amang royal sinagame naking. Jada memang tulang ni na pe iko na do di si asa gabi pasaan non usai tulang. Jadi no ko nakia tergantung kebutuhan. Alai mo hubereng iparserahan non. Iro na nakian ina mangain anak do buru pe danga pala berbeda molo holak keperluan ni patu pahun ulaun. Jadi alai memang sanitarias soderwani tunaniain lapatan na dang nagabe hak serupan non dia karta warisan. Alai pinatakas dorumani tong tuak kadongan dan sebagai hukum. Jala memang dang ito russo non nagabe masuk tu kakak. Molo holak keperluan songoni. Dang tertulis tu kakak ni namangain. Songoni tong nang akte lahir di mana dang berubah. Jadi molo suatu sape molo saidok di mana gabe arta nagabe arta ni siapudan itu tidak akan bisa. Ima molo pinahitu rupani sa pinatakas do rupani di hamanaton baik tu ka bidang molo dungadongi persoal huni puden nyari itu ke bidang hukum. Jadi ima na hodok rupani patu pahun na mangain anak do boru molo untuk keperluan ni ulaw do ba songon na somal di ulaw ni parserano ba nakpe mga inanak rupani holas si jaro titimarakku mesi tulang nga songoni molo mga boru holan na majalo
upa tulang may si tulang nga. Jadi rupani holan na pasaton paro-paro ala ng sorang magurang di rumah tangga ni iboto na man nahulula iboto na pamuron na danak na sorang magulang. Hera holas songonilo rupani naniulah ni Jabarita ko molo untuk keperluan ni adat. So ini tambahan host. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.